Gobeithio bod chi wedi mwynhau sgyrsiau mas ar y maes efo bobl amrywiol Cymru hyd yma. Yn ymuno fi heddiw yma, Catrin Morris. Mae'r sesiwn yma yn un rili difyr oherwydd mae o'n rhan o rhaglen Maes B o bell. Fysa ni fel arfer ar adeg yma flwyddyn yn gwneud yn ffordd i'r Eisteddfod Genedlaethol, ond yn amlwg dyna ddim yn digwydd blwyddyn yma. Ond hynny aside, mae Eisteddfod Amgen yma. Yay! Yay. Catrin, sut wyt ti? Good, diolch. Ti'n okay? Yndw, good, yndw. A diolch fod yn mor barod i siarad efo fi heddiw. Of course. So, fel ti wedi weld ar rhan sesiynau hyd yma, jyst sgwrs rili anffurfiol, dod i'n nabod rhai o'r gymuned LGBT yma yng Nghymru. So, jyst rho bach o gefndir i fi ac i bobl sydd yn gwylio ar rhan pwy wyt ti, beth ti'n neud, beth ydy waith ti, ac yn y blaen. Fi yw Catrin. Dwi'n gweithio i Clwb Ifo Bach a Gwyl Sŵn, sy'n rhan o Clwb Ifo Bach. A wedyn dros y flwyddyn diwetha, dyn ni hefyd wedi edrych ar ôl Maes B, so dwi'n gwneud y marchnata ar gyfer pob un o'r reina. Dwi o De Cymru, o'r Bontfaen yn benodol. Dwi'n rhan o'r scene gerddoriaeth, I suppose. Cool. So mae dy rôl di'n eitha unigryw yn di, oherwydd bod da chi fel promoters neu beth i'ch rôl? So o fewn clwb a Gwyl Sŵn a Maes B, dwi'n swyddog marchnata, ond mae clwb ei hun, dwi ddim just yn gigfan fel mae pobl yn gweld e. Dyn ni'n hyrwyddo gigs ein hun, dyn ni'n hyrwyddo gigs tu fas i clwb, dyn ni'n label nawr, dyn ni'n llofnodi artistiaid, mae yna lot yn mynd mlaen o fewn clwb nawr i sort of lledaenu'r scene bach fwy yng Nghymru, achos, oedd nhw'n teimlo falle bod bach o lacking yn rhai bethau. Oedd rhaid i artistiaid mynd i gwahanol bethau jyst i cael un peth wedi wneud. So, dyn ni moyn trio fel centralise o fe, rhywle. So, yeah. Cool. So, nod i'n nôl mwy at hynny, fatha nes mlaen, jyst i chdi gael kind of chat yna am beth sy'n disgwyl ni Maes B lenni, chys dwi'n gwybod bod rhai rili cyffroes yn disgwyl ni fel rhan o'r rhaglen. So, fydda neis i ti jyst eich sôn chydig bach am rheina nes mlaen. Ond, cyn i ni fynd at hynny, dwi yn mynd i ofyn i chdi jyst eich sôn chydig bach am dy stori dod allan di, os mae hynny'n iawn. A sut wyt ti wedi cyrraedd lle wyt ti heddiw o'r rhan dy hunaniaeth LGBT di? Ond stori i, ddim falle ni'n traddodiadol o dod allan. Nes i ddim really dod allan fel ych chi'n meddwl bod hwnna'n digwydd. So, o'n i yn ifanc, o'n i tua 15 mlwydd oed neu rhywbeth. A nes i gwrdd â ferch a nath ni dechrau perthynas, kind of thing. A nes i ddim byth dweud wrthyn nhw, dwi gyda merch na neu be bynnag. Oedd e just dyna oedd e, a nath neb dweud yn y beth wrtha i oedd yn gas yn y beth. A fi'n meddwl oedd a lot o hwnna ar y pryd, achos oedd yn ffrind gorau i'n hoiw, ac hi'n barod wedi dod mas cwbl o flynyddoedd yn ôl. So oedd kind of fel, falle oedd pobl yn disgwyl efo fi, sa'n gwybod. A wedyn, o'n i wedyn yn mynd mewn i'r chweched, yn troi'n falle 19 mlwydd oed, a dyna pryd ges i'n perthynas go iawn gyda ferch. A dyna pryd oedd mam sort of fel, ti wastad mas, ti beth yn dod adre, and all this stuff. So rhaid i fi wedyn dweud, edrych, fi wastad gyda'r merch yma achos hi yw fy nghariad. Ar y pryd, mae fe bach yn weird, achos ar yr un pryd, o'n i angen i mam golchi dillad fi ar gyfer gwaith diwrnod wedyn. So nes i danfon y neges yna yn dweud hi yw fy nghariad, a wedyn nes i danfon y neges arall yn dweud nes i gadael dillad fi ar gwaelod y stad yn iawn i golchi nhw. A gyd nath i dweud oedd, i'r holl. So o'n i just fel, ydy hi wedi darllen e? Ydy hi'n fel, dyna fe, and it was not spoken about, dyna fe. So o'n i cario ymlaen, ac oedd gwahanol bethau, o'n i meddwl falle, falle nath i ddim darllen y neges, fel bys hi'n pwyntio at fachgen yn y stryd a dweud, mae'n edrych yn neis. So, a byddwn i fel, fel fi wedi dweud wrth y ti, bod fi efo merch. A wedyn, nath hwnna gorffen, es i uni, ac yn i gyda rhywun arall, merch. A nath e just sort of ar ben ei hun
nath i just dechrau derbyn, dyna yw fi nawr, so ers hynny, mae hi'n, dwi ddim yn cwestiynu fe'n unrhyw beth. So fel pan o'n i gyda, sa'n gwybod os mae pobl o fewn y gymuned fel hwn hefyd, ond pan dwi efo ferch, mae fe fel, fi wastad yn dweud i pobl, dwi'n hoiw pan dwi gyda ferch, jyst achos sa'n meddwl am unrhyw beth arall pan dwi gyda'r person yna, a wedyn fi'n teimlo bach o pwysau i uniaethu gyda bisexuality, achos dwi dal yn meddwl bod bechgyn yn okay, dwi'n meddwl. Ond sa'n gwybod os mae hwnna'n, os mae, I don't know, rhywbeth just pressure i fi deimlo fel bod rhaid i fi hefyd. So mae hwnna'n ddifyr. So sut wyt ti'n diffinio dy hun dydan, os oes ti yn sengl, beth Bys ni'n dweud bai, ie. Ond pan dwi mewn perthynas gyda merch, fi weithiau just yn dweud, just achos mae'n haws weithiau hefyd i dweud fy mod i'n hoiw. Mae yna lot o beirniadaeth weithiau o fewn y gymuned tuag at pobl bai, yn meddwl falle bod nhw'n greedy neu gen nhw fwy o opsiynau neu be bynnag, ond dwi ddim yn teimlo fel yna i fi, dwi wastad ddim ond yn gallu gweld un person ar y tro anyway, ond yn bersonol mae fe, dwi'n bai, ond mae fe'n spectrum, fel dwi'n teimlo falle 85% hoffi merched, a wedyn mae'r dan bach yna o fechgyn. Ond ar hyn o bryd, dwi'n mewn berthynas committed, dwi'n mewn berthynas, dwi'n gallu gweld yn para bywyd, dyn ni'n prynu tŷ gyda'n gilydd a stuff, so i fi, fi'n teimlo, dwi'n hoiw achos fi gyda'r merch yma am fy mywyd, kind of thing. Yeah. Cool. A mae'n really difyr, achos mae'n kind of, tydy'r Miri fatha, dweud fel dwi'n ffafrio merched, ond actually mae gen i fi dal bit. So kind of, mae hwnna'n yn rhywbeth really difyr. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig cynabod hynny, achos fel ti'n dweud, mae yna lot o bobl yn gwynebu fel biphobia, really, fel o rhan pobl sydd yn meddwl bod yn bai ddim yn bodoli, neu bod o just yn stepping stone at fod yn hoiw, lle. Yn enwedig... Mae'n dwi'n clywed lot. Yn enwedig fi'n teimlo gyda merched, dim ond achos mae gymaint o pobl, o ferched, pan maen nhw'n ifanc, yn galw yn experimenting, sy'n iawn achos mae pobl yn dod i nabod eu hun, ond wedyn, pan maen nhw'n, fi'n mynd i bechgyn, mae lot o ferched hoiw, cos fi wedi cael yr un profiad o ferched hoiw yn dweud yr un peth i fi, maen nhw mor fel tainted gan perthnasoedd maen nhw wedi cael gyda merched sy'n experimentio wedyn yn mynd i bechgyn. Mae fe'n jyst yn rhoi noci hyder nhw i fod yn ferch hoiw ac i ffeindio ferch arall i fod mewn perthynas gyda sydd yn bai, achos maen nhw'n meddwl, bydden nhw'n gadael fi i bechgyn. A maen nhw'n gadael fi am rhywun sy'n gallu neud rhywbeth dwi ddim yn gallu neud. So mae'n lot o hwnna ymlaen. A mae'n kind of, mae hwnna'n eitha trist, dwi'n meddwl, mae lot o bobl yn ofni uniaethu fatha bai, a trwy gwaith fi efo Stonewall, fatha, da ni'n gwybod bod lot o bobl bai o fewn y gymuned yn kind of yngwynebu fwy o discrimination ac fwy o gwahaniaethu, fatha, oherwydd bod yn bai ac yn cael un mwy anodd, tad. A falle dyna pan dwi yn berthynas gyda merch, mae fe'n haws i fi just dweud fi'n hoiw, just achos o'r beirniadaeth yna sy'n gallu dod os o'n i'n dweud, dwi'n bai. So ti'n deud i bobl sydd yn cwestiynu fel pobl bai, ac ydyn nhw actually'n bai? Beth sy'n ti'n deud fel personaeth? Wel, bys ni'n dweud, yn enwedig ynglyn â pobl ifanc, obviously dim just merched bechgyn hefyd, os maen nhw yn experimentio, sôn yn gwybod os ydyn nhw'n bai, hoiw, be bynnag, oedd rhaid i ni gyd mynd trwy'r ffeis yna, oedd rhaid i pawb experimentio i weld be oedden nhw'n hoffi. Hyd yn oed os oedden nhw'n syth, meddwl falle fi'n hoffi'r un rhyw, ond wedyn mynd, actually na, fi'n syth. Fine, fel gadw wneud ta. Dim ond bod chi ddim yn rhoi poen i rhywun arall. Mae rhaid i bawb mynd trwy'r ffeis yna, a bys ni'n jyst yn dweud, os chi yn uniaethu a bai, dwi ddim yn meddwl fel bechgyn a merched 50-50. Chi'n gallu hoffi merched mwy a dal bod yn bai. Chi'n gallu hoffi bechgyn mwy a dal bod yn bai. Mae'n fluid a mae fe'n spectrum.
A beth ti'n dweud i bobl nes yn dweud bod chdi'n greedy? Gysau yna. Fi ddim ond yn gallu gweld un person ar y tro, so, a mae, fi gyda merch nawr am bywyd, so, I'm out of the market, so gewch I gyd cymryd nhw off fy mhlach. I am not greedy. Yeah, literally. Yeah. Oh, cool. Wel, diolch am kind of, siarad bach am hynny, achos mae'n rhywbeth sydd ddim yn cael ei siarad lot amdano fo, ac dwi'n meddwl bod chi fatha yn gwynebu lot o jokes hefyd, mae pobl yn gwneud jokes am bod yn bai, ac yn meddwl bod o fatha just yn funny, whereas os ti'n gwneud yr un jokes am bobl hoiw neu lesbian fel fysa hynny ddim yn bodol, fysa ti ddim yn cael get away efo fo. Na. So mae'n kind of, dwi'n gweld yn rhywbeth sy'n rili angen cael ei adresio a siarad amdano. Diolch. O ran gwaith chdi ta, sut mae dy hunaniaeth di yn effeithio dy waith di os o gwbl, eich bod o ddim o gwbl, neu sut wyt ti'n gweld y scene ar hyn o bryd o rhan materion LGBT? Na, dwi ddim yn effeithio yn waith fi, o'n i byth angen sort of dweud unrhyw un dwi'n hoiw, o'n i ddim yn neud bai, o'n i ddim angen esbonio pam oedd nawr gen i perthynas gyda merch. Na, so, a dwi byth wedi, yn y gorffennol gyda unrhyw swydd dwi wedi cael, dwi ddim wedi bod yn broblem. Yn rhan fwyaf o'n swyddi, oedd yna rhywun arall yna oedd yn hoiw ac oedd nhw yn posisiwn eitha uchel o ran reoli'r cwmni. So dim, ond fi'n teimlo fel pan ydych chi'n dechrau'n cwmni, mae gen ti rhyw fath o vibe o os ydy'r cwmni yna'n eitha accepting. Just o ran polisïau nhw fel gyda diversity a pethau. Ond o ran y scene, sa'n meddwl fi wedi cwrdd ag unrhyw un, fel yn organically cwrdd ag unrhyw un sy'n yn y scene sy'n LGBT heblaw am ti, falle. Mae hwnna'n crazy. Fi'n meddwl mae hwnna lawr i representation. Mae'n amlwg pobl yn y scene sy'n rhan o'r gymuned, ond falle dyn ni ddim yn gweld nhw neu clywed ohonyn nhw digon. Mae hwnna'n issue mawr. Da ni'n gwybod bod pobl allan yna yn bodoli. Mae rhai pobl ddim eisiau sôn am hunaniaeth nhw. Yn union. Ar diwedd dydd, mae'n rhywbeth personol. Ydy. Mae'n cymryd weithiau fel pobl fel chdi neu fi i sôn amdan y pethau yma, mwyn ei siŵr bod rhaid sydd ddim eisiau siarad amdan y pethau yma yn teimlo'n gyfforddus ac yn teimlo'n included ac yn represented. Yn union. Ond mae'r un broblem hefyd fi'n teimlo gyda pobl does dim digon o representation yna chwaith, nid just yn y scene gerddoriaeth, just ym mhobman yn diwylliant Cymru, mae na lack yna o representation ar gyfer pob intersectional group sydd ar gael. Disgrifio, pan ti'n dweud intersectional group, be mae'n golygu? So mae fe'n pobl sydd falle yn cwmpo rhwng y crack o minorities, so falle so just mwy nag un minority group, so dwi'n ferch a dwi'n yn rhan o'r LGBTQ, neu dwi'n bachgen syth, ond dwi'n fi ac yn trans. Mae yna fel gwahanol minority group sydd falle ddim yn cael ei gweld, kind of thing. Achos, So, dyn ni fel yn Nghaerdydd wedi dechrau intersectional group, lle dyn ni'n cwrdd unwaith y mis dros Zoom, obviously, just siarad be'r broblemau sy'n bodoli o fewn scene music Caerdydd, sy'n berthnasol i, obviously, intersectionality, a falle setio lan rhyw fath o grŵp i weithio ar hynna ac i ddod â fwy o bobl o'r grŵps yma mewn i'r scene, just ar gyfer y reswm yna, presentation. Well, ti'n methu wneud beth ti ddim yn gweld, kind of thing. So pam bod cynrychiolaeth a representation yn broblem o fewn diwylliant Cymraeg fel Scene Rock? Wel, mae fe'n embedded o fewn systemau
y Deyrnas Unedig yn gyffredinol, really. Mae fel, os taw dyn gwyn sydd ar rhan fwyaf o bod busnesau Cymru ar Deyrnas Unedig, just dim, like, it's not hard to understand pam bod dim digon o representation wedyn yn ffiltro lawr, because nhw yw'r big boss sy'n kind of setio'r agenda ar gyfer be mae'r cwmni yna'n neud. Mae'n teimlo falle rhaid I bethau newid cyn i'r representation bod hyd yn oed yn hafalu. A mae, dros y cwpl o flynyddoedd bethau, da ni wedi gweld pethau newydd yn dod allan o'r rhan music, yr rhan y scene music, a yn benodol o'r rhan cynrychiolaeth merched, ac faint, cyn lleiad o fenywod sydd yn y scene. Efo hwnna fel y basic, y gender balance na, os da ni'n cael hwnna'n iawn, mae'n wedyn sy'n tybio'n anoddach gael yr pethau eraill yn iawn fel LGBT, pobl di enghraifft. Wyt ti'n meddwl bod pethau newid? Ydyn, maen nhw newid yn araf iawn. A fel gyda popeth arall, mae rhaid i fe sort of digwydd o'r gwaelod, so chi'n dechrau dod o pobl mewn. Mae rhaid i'r bobl yna wedyn datblygu I fynd i'r top. So mae fe'n araf, a falle byddwn ni ddim lle ydyn ni fod, falle mewn 20 mlynedd, gobeithio byddwn ni rhywle gwell, ond mae yna bach o newid. Mae yna fwy o ferched yn sgwennu cerddoriaeth Cymraeg sydd yn amazing. Mae yna obvious lack o ferched yn y scene cerddoriaeth Cymraeg, a dyn ni'n gweld hynna pob tro dyn ni moyn rhoi gig mlaen. Mae yna wastad llwyth o fechgyn I ddewis o, a dim digon o ferched. Ond mae yna peth o'r enw merched yn gwneud music, sef, mae hwnna wedi cael ei setio lan gan Maes mwyn cael gwared o'r broblem yma, mwyn annog merched ifanc I bigo lan offer yna, bysyn nhw ddim yn bigo lan otherwise, fel, ti'n Ie. Ac mae hwnna'n datblygu dal yn chos dwi'n gwybod mae yna loads o gweithdau gwahanol wedi bod dros y blynyddoedd. Oes. Really cool. Ie. Dych chi actually datblygu zine wan? Ie. So, so dros cwpl misoedd diwetha, teimlo mae mis di bod fel wythnos I fi. Dyn ni'n gofyn I artistiaid fenywod o Gymru I curadu'r zine yma. So bydd un rifyn pob yn ail mis yn dod allan. So wedyn dros y 2 fis yna, bydd y curadur yn sort of dewis yr artistiaid menywod o Gymru I ddod at ei gilydd I creu'r zine yma. So bydden nhw'n rhannu celf, geiriau, can, be bynnag. Achos bod e'n ddigidol, cwbl ddigidol, mae ffordd o rannu media yn fwy hawdd. So mae'r un gyntaf o mas dydd Mercher yma, sydd yn exciting. So fel cael ei lansio fel rhan o stwff Steddfod? Ie. So nos Mercher, so bydd adwaith yn neud, nhw sydd wedi credu, so byddwn nhw'n neud cwbl o fideos I cyflwyno fe, a wedyn bydd allan i'r byd yn y nos dydd Mercher. Cool. So sut, os maen nhw'n bobl yn gwrando fel, sut maen nhw'n gallu tiwnio mewn? Ar Instagram, yr handle yw Merched Music. So bydd link i'r issue yna, a just fel cyflwynydd bach. A wedyn dros y cwpl o fisoedd nesaf, bydd gwahanol darnau o'r rhifyn yn cael ei ryddhau ar Instagram. Ond chi'n gallu gweld yr holl rhifyn o flaen llaw di Mercher. Bydd link o fewn yr Instagram. A fel, un peth dwi'n gweld yn anodd weithiau iawn ydy bod fi'n fachgen ond yn rili cefnogi fel y cause o'r rhan mae rili angen fwy o fenywod, dim jyst o'r rhan music, yn y byd gwaith, enghraifft, dwi'n eistedd o'n byrdd weithiau, dwi'n meddwl, god, da ni gyd yn dynion, fel mae hyn just yn insane. Sut allai I sefyll I fyny ac actually wneud fwy dros y cause? Be fysa neges di allai I ddynion ifanc sy'n allan yna meddwl dwi eisiau neud rhywbeth ond dwi ddim yn gwybod be?
Just sefyll gyda ni. Mae yna lot, wel, fel nath ni ddweud, yn yr intersectional group, yn yr cyfarfod gyntaf gathon ni, oedd cwpl o ddynion syth yn y chat, a oedd hynna i ni yn gred, achos os dys gennych chi ddim grwpiau gwahanol dod at ei gilydd, mae just echo chamber gyda ti. Ti ddim yn dweud yr un peth i bobl sy'n barod yn cefnogi chi. So, bys ni'n dweud cario ymlaen i cefnogi, cario ymlaen i cynnig platform i bobl sydd falle ddim yn gallu cael y platform unrhyw ffordd arall. Kind of thing. Cool. A wedyn ar rhan maes bi o bell, achos mae'n mynd i fod yn wsos brysur i chdi dwi'n tybio, achos mi fydd gennych chi lot o bethau gwahanol yn dod allan dros lot o platformau gwahanol. Be di fatha y peth fwyaf ti'n edrych ymlaen at? Wel, mae'n barod i mynd neithiwr, ond perfformiad gyddorfa o trac Annie Glas yn amazing. A hefyd, cyfer Ritzy ar gyddorfa o gan Brechu Hir. So mae Steph y canwr yn gweithio gyda fi. Ond mae fe'n weird heb yr emo scream o gen fe, ond there we go. A hefyd gig maes fi o bell nos Wener, yn exciting. Cool. Chos nath Annie Glas ennill album iddyn do? Nath i lansio fe yn clwb sydd hefyd bach yn neis stori. So mae'n kind of yn cloi at ei gilydd. Cool. Wel, so o'r rhan dilyn maes bi o bell wrth yma, dweud chydig bach o'r rhan lle ni, what's the kind of go-to? Da ni Facebook, da ni Twitter, be fel? Well, actually, mae fe chi'n gallu gwylio fe ar BBC Cymru Fyw, a wedyn gwrando ar BBC Radio Cymru. So, fi'n sa'n meddwl fi wedi cael y link o Cymru Fyw eto, ond unwaith bo gen i bydde yn ein bios pob man fel bod chi'n gallu mynd yn syth yna. 8 o'r gloch, mae fe'n cychwyn gyda yr eira, a wedyn Annie Glas am 7:30, a wedyn Gwilym am 9 o'r gloch i orffen. Cool. A so be fydd y di'n neud tra bod hyn i gyd yn digwydd? Adren, gwylio. Ys gen ti fatha, wyt ti'n setio pethau fyny, wyt ti'n kind of helpu? Na, so mae hwnna wedi cael ei recordio'n barod, so mae hwnna'n barod i fynd. Byddwn ni yn just adra ar social media yn tweetio'r holl beth, falle. Cool. Exciting. So, so wedyn obviously mae Steddfod Lenny, o'r rhan edrych tuag at dyfodol, lle wyt ti eisiau gweld yr scene music a cynrychiolaeth o'r rhan y pethau yma da ni wedi bod yn siarad amdano heddiw? Lle ti eisiau gweld bod ni'n mynd? Wel, gobeithio mae pethau fel hwn yn helpu gyda cynrychiolaeth ac yn annog pobl arall ifanc a hŷn i dim necessarily dweud, fi'n hwn hefyd, ond jyst i ddod ymlaen i teimlo fel maen nhw'n gallu bod yn rhan o'r scene os maen nhw'n moyn. A hefyd wneud mwy o bethau fel hwn. Mae hwn yn gret, ond mae hwn yn one-off. Mae hwn jyst yn wythnos bach o Steddfod. Mae rhaid i hwn parhau trwy'r amser, a mae rhaid i'r siarad amdano fe parhau trwy'r amser. So, mwy o rein. Cool. Felly, jyst i orffan, wan, dwi'n mynd i ofyn chdi bach o gwestiynau ti, a fatha just kind of like quick question. A mae'n rhaid i ti ateb mewn super fel sydyn, fatha eiliadau. So, dwi'n mynd i gychwyn hefo un really syml. Pizza neu chips? Pizza. Maes bi neu sŵn? Sŵn. Textio neu ffonio? Textio. Facebook neu Instagram? Instagram. Haf neu geia? Haf. Ffaith diddorol yn chdi dy hun? Sdim ffaith diddorol. Ges i'n llosgi pan o'n i'n 6 a mae dal gen i marcio dros dy fi. Diddorol. Steddfod neu Glastonbury? Steddfod. Sgen ti nickname? Cat. Neu Kit Kat. Kit Kat? Diddorol. So hwnna di'r cwestiwn ola. A dwi eisiau mynd i ofyn un peth actually ar ben hynny. Dwi'n hoffi tattoos chdi. As in, faint gen ti? Sa'n actually gwybod, falle 23 neu 4-ish.
Difyr. Wel, pob lwc efo bob dim Maes B, clwb a sŵn yn y dyfodol, ac yn enwedig yn y fwsos yma, dwi'n edrych ymlaen i weld holl bethau sydd yn disgwyl ni. Ac dwi'n edrych ymlaen at y sgyrsiau hefyd yn y dyfodol. Dwi'n gobeithio gawn ni weld newid efo'r pethau yma ti'n weld ac yn trafod ac yn neud, ar yma rili pwysig. So diolch am beth ti'n neud efo hynny hefyd. Diolch. Diolch Enfawr am wneud y trafodaethau yma, maen nhw'n really ddifyr. Dim problems o gwbl, mae'n bleser. Ac i chi sydd adre yn gwylio, mi fydd yna sesiwn holi ag ateb a sgwrsio trafod, neu be bynnag eisiau gael efo wsos nesaf am nos Iau, am handi saith fel yr arfer. Ond cofiwch tiwnio mewn i bob dim steddfod amgen yr wsos yma. Dwi'n meddwl bod yna dros 200 i 300 o weithgareddau gwahanol apparently sydd yn hollol bonkers. So yna ddigon o bethau at y flas y chi a bobl gwahanol. So tiwniwch mewn, ond tan handi saith nos Iau, welai chi bryd hynny.